MCA Municipality, Caleb Mutethia, arauga nthiguru ya Kenya ni gwitia nindi itigeri bubwea niuntu kwina mantu jamaingi mono jatwitwa bubwea. Mutethia arauga ngerekano, mubango jumweru jwa marii ugima SHA ni itwikite mpaka imbi na kumbika aki kwithira kigina kiayo nindi gikauma antune amwe. Nkuruki arauga kwithirwa kwina miaka 2 nindi nyuma ya kithurano gutina nkiama ya mianka na ithurano IEBC. Kinya buu ni ugwati bunene ikirikano kuri wandi na kinya icio bunge bitina utongeria ta buria nindi. Mwandiki twa nteto Muthuri Muriuki aututariria. MCA wa Municipality Caleb Mutethia augite nandi atukinyite ndene ya Kenya, kwina mantu jamaingi jaria kuthithika, jaria kubatara nandi turia twitegera katiba kairi. Bwa mbere ni mantu jegie ugima bwa mwiri, juria kuuga nandi mubango jwa thirikari jwa SHA jwina thina inene, nontu thirikari nene no ikuthithia mawatho na itikurekeria mbeca cija gikaunti. Wategera mantu a SHA, it's a crisis that is anchored in the constitution. Na tinga Murungu wengwa akenda tukomba kwithirwa twina ume bwa kumenya twa change some of the mantu jaja gi constitution, that's the only time tukomba kuthiria thina jeu e SHA. The other day ndaugite national government ni itundite at hostage as counties. Nontu narua policy cionthe cia mantu ja health irithithua from the national government. But beja bakauga implementation i from the county government, but gi county government ibati uba power e gu implement anything in terms of policy, ka guchinchia policy iria ithithitue, ibo bena policy, ibo bena finances, lakini nandi bakwira u implement gintu inya utina inya ekio, nontu the first inya iria itherwa iki mwananchi ka iki mutongeria ni resources. Aja MCA Caleb Mutethia auga thina iria atongeria bakurukira mono ki mantu jegie mbajua, iria mubango juju mwankira nandi jutiromba gutungatira. Me, I don't care how you feel about SHA, but from where I sit, ntiumbi kureterwa antu na wheelbarrow gwakwa, mbarira mbeca cia gwita kuthithirua kuthambia ndamu. Mbere baratumaira NHIF batirethairwa thina. Narua bena crisis ki cibitari ciao, guti ndawa cikitwe macibitari. Riu tukirire twinthe twambi kuura the government iria i nthiguru, na aria thatu tu represent, na thatu twingwa tutina resources cia kumenyera antu baba. Nandi twireterwa antu nja cietu, twareterwa antu tubamenyera, tutina mbeca inya cia ubanenkera, government ni undire resources. Na kiuria kiria kina MCA Caleb akuuria, niki mwankira nandi twina thina ya madaktari, na twina kanya ga gwitana betu? Ki referendum iria tukwigua bakiariria, nontu kwi mantu ya referendum, inya thaa mwananchi atikwendi gwitikiria ja kwarirua, kwithwe kwina referendum, na ki referendum iji, tutegere mantu jaja gu pertain inya health ya mwananchi. Why do we still gwikia antu betu kuthinjawa nkoro India, mitwe na the like? Kukeja kwithwa twi serious as a country, MPs betu na buthikire na senators. Kukeja kwithwa thatu tuga as a country every year itukuthithiria specialized daktari umwe na agutrainiwa India, akija gi counties cietu, the 47 counties. Every year twithirwa na 47 specialized doctors. In 10 years, twithirwa na daktari 470 be trained na very well equipped na different specialization. Ki mantu jegie rwangi rwa ithurano na mianka, ni rwa IEBC, Caleb Mutethia ariuga uju. IEBC, na riu tukwona itombi kwithirwa i constituted fully. Na IEBC tuga it is an independent body. Lakini ukeja utegere in real sense, IEBC is not independent. Nontu uria u constitute, ka uria wika IEBC, ni the executive again, ni the presidency. I president ukuga athira tukethwa na elections, ka tutithirwa na elections. Narua president akwa tutithirwa na elections, the only humble thing iria athithia ikuuga uti IEBC agatara na amikirira. And there is a constitutional timeline iri IEBC ibati kwithwa in function. Nontu one, itwije by 2025, IEBC nibati kwithirwa yambitie ku review all our boundaries, na ikethirwa igichiika, ka ikethirwa i make sure that boundaries ichio. But now, if at all we don't have the IEBC body in place, it then means it is under the privilege of the executive ka the presidency, and as long as the president wengwa akenda i happen, iti happen. Untu bungi buria kwi buburi gutegerwa ni mantu jajegie Munini wa mutongeria mwe Ngwita Itwetine auga katiba ya Kenya itekite mitaratara miega ya gutegera untu bubu. The constitution ina njira ya uria ikugura kubati ukara. Twije batarawa in one ticket. But weja gu impeach, itiugite athira aga impeachwa we wenka, akaba aga impeachwa be bobairi. So that clarification, it is also a constitutional crisis whereby we feel that constitution nibati kwithwa ikite in black and white what should happen by the event when we want to impeach the deputy president, well as we know that betarwa batarwa be a joint ticket. Na muthiene nandi akethwa akiorotera bunge na inya senators aria bakwenda kwikira kigina kiao kiri katiba. Thaa ii MPs itwiji bonthe barariria rwaria rwa mantu ja CDF, ibakwenda ithirwa igi constitution. Mbere twariria rwaria rwa CDF, uria ibati gutonthwa gi constitution, itwaririe rwaria rwa health. Na ta health ibati kwithwa ikarakari. How does it affect us? Itu na MP betu ibaigwo a MP kenda ka 11, including the senator. Ibaigwe that twi from the grassroots, itwambitie kunoga inya twingwa mwananchi enoga. Nontu itukwona crisis iria iyo, nabo batirombi kumiariria from the national government, kenda bongwa bethirwa ibagwikira national government at its magurune jayo matuka. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi.